Nagsusubo kasi ng mga sila na isuspindir ang Sa penalidad. taho ka mga isyo sa war on drugs, palagos man subot ang higit na Ang tubig baha, noong binabot pa sa lampag na medical. siya na anas tinong tubig kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, medtech student na taga Calabanga, Camarines Sur sinaksak mientras naglalakaw sa barangay Tinago, Siyudad kang Naga. Gadan, suspect nasa custody na kan mga autoridad. Duwang paraoman na taga Minalabak asin Bula, Camarines Sur arestado sa illegal drug buy bust operation digdi sa Naga. Badil na kumpiskar. Mga wanted persons na may kasong qualified as in attempted rape sa Camarines Sur, arestado. Theater masterpiece na Santissima, pinano nin pagpadangat asin suporta. Uyaan mga bareta sa aldaw na ini. Ako si Antoinette Eduardo. 116 na senior citizen na nag-eedad 80, 85 asin 90 anyos hali sa 25 barangay kan siyudad ni Naga ang nakaresibin ng tig 10,000 pesos. Aramot ang kompletong detalye sa report ni Christine Reyes. 116 na mga octogenarian asin nonagenarian o nag-eedad na 80, 85, 90 asin 95 hali sa 25 na barangay sa siyudad ni Naga ang nakakuanan ng 10,000 pesos na kabali sa Naga City near Centenarians Incentive Ordinance. Kaibanan ng City Social Welfare and Development Office as in Office of Senior Citizen Affairs, binisita ninda mismo ang kada barangay as in mati ang kaugmahan kad mga senior citizen huli sa tabang na nakuan ninda. Magayon na bareta man ang itinaon ni Mr. Jim Reblando, pamayokan Office of Senior Citizen Affairs. Susug sa iya ang mga aplikante ka nakaaging taon ang igwang budget na pagkatapos pirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act 11981 as in Republic Act 11982 na mataong benepisyo sa mga senior citizen na maabot sa nasabing edad. Ang Expanded Centenarian Act ang mapasiguro na matatauanan ng 10,000 pesos ang mga senior citizen as in 100,000 pesos sa mga nag-eedad 100. Akaso natapos mo na sa 25 barangays. Sinaapot ang octogenarian and nonagenarians. These are the people in senior citizen na nag-edad ng 80, 85, 90, 95. Kada saro po sa inda nang receive ng 10,000. So kung ilingon mo, magmahon si mga kurang. Ano mga kurang? Baka i-dynamics yan, kadikit na kwarta, kadikit na konsuelo, ugmahon naman yan na maray. Ang iba nga, naghihiribi. So very touching na maray. Ang maugbang bareta, sabi sa kang representative kang National Commission sa mga paymasters, ito da ang mga applicants last year na nag-edad na ning 80, 85, 90, 25, may budget na daa. After March 17. Yeah. So, pero iyan nag-take effect yan ng March 17. So, therefore, ang applicantes lang ang akuon for that benefits, ito nag-birthday po ning March 17 hanggang December 25. So beyond that, from January to January 16, hindi qualified kasi ang law na-approve siya ng March 17. Ibig sabihin, nag-take effect March 17. But ang law na-approve pa na pinamahan ni President Marcos kan February pa. Kaipuhan man subot na mag-filing application ng mga senior citizen para makabali sa matatauanan ng tabang. Sinabi pa ni Mr. Reblando, mas magayon na sinda mismo ang maasikaso as in ID sana ang kaipuhan para man sa mga may representative, kaipuhan pa ng ibang requirements. Kung mayo naman subot ang benepisyaryo, alagad nakaabot pa sa edad, matatauanan pa man ini alagad, mas halabang proseso ang gigibuhon. Bukas ang Office of Senior Citizen Affairs para sa mga masumitirin na application hanggang sa maabot na August 20 ngunya na taon. So we are expecting na ito mga aplikante na last year, 2024, mag-file na po sa morning application. Magdyan na magkuha ng application. Tapos, garig ba-explikaran takan mga requirements, kung ano requirements. Dahil po yung kinukuha ang basta lang na solbod siko, dahil may mga requirements yan. You know what, government baka pirbing pa siguro yan. May mga requirements. Since hindi po mga sibitang may edad na, araw ko, kinakaipuan na marin na matabangan sa pag-secure ka requirements. Especially sa mga kaiba ng sarong, ang requirements mo po, especially kung mga bedridden, bako ng basang-basang. Good kung nakakalakaw pa siya,
good kung nakakalakaw pa siya, siya may sumakuha. Bakong problema ng requirements sa ID lang. Pero kung representative niya, may mga requirements pa. Pero kung gada na siya, alagad nakaabot siya sa tamang edad, tatawan siya sa iyang authorized representative o sa iyang beneficiary. Pero mas grabe ang requirement nito. Kaya dapat amay pa mapreparara na yan. Binisita man ngunya na aldaw kan OSCA ang natatadang barangay sa syudad ni Naga para matauanan ning ayuda ang mga tugang sa senior citizen sector. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Canso Reyes, Newsbreak. Nakikipagkoordinar na ngunyan sa Office of the Senior Citizen sa mga barangay as in organisasyon nin mga senior citizen na mahanap si mga bagong miyembro kan organisasyon. Ang mga ini kaipuhan makapagsumitir nin requirements na maagi sa pag-ebalwar para maproseso. Ang pagresibikan requirements kan mga bagong miyembro kan senior citizen anhasta sa petsa 20 kan presenteng bulan. Pagpabalak niyo po magpa-meeting sa mga BASCA President and Barangay Social Welfare Aid, magtatrabangan kami para inigabos, masurod na sa barangay. Now, may meeting po kami sa Biyernes, nag-uli na kami kan Presidente, Confederation, papaabodan mo sinda. May deadline kami kayan. Ang deadline kayan, mga August 20 na makaabot yan sa moyang lamesa para ma-evaluate me. Sinda Sa iba pang bareta, sa August 18, 2025, ang formalmenteng pagbilog kan Joint Operations Center bilang parte kan preparasyon kan lokal na gobyerno kan Naga ngunyan na paabuton na Peña Francia Fiesta. Digdiman gigibuhon ang pagpirma sa Memorandum of Agreement kan gabus na mga ahensya kan gobyerno na matabang sa lokal na gobyerno kan Naga asin simbahan. Sinabi ni Public Safety Office Executive Director Rene Gumba, kaibahan ang mga task group sa gigibuhon na pag-urulay para tukaron ang sa indang trabaho sa paabuto na Peña Francia Fiesta. Sa August 18, magkakaigwana ning formal na paglansar kang sa tuyang JOC asin sa pagpirmahan na kang simbahan sa kang lokal na gobyerno. Kang sa tuyang Arsobispo asin si Mayor Lenny matukaw formalmente para opisyal ng puunan ang mga kalakawan tama nanungod sa Peña Francia Fiesta. Ini po gigibo sa August 18, alas 3 ning hapon dyan sa Basilica. Liwat digdi mapresentar kang sa indang kanya-kanyang mga direksyon asin plano ang mga task group kang sa tong Joint Operations Center. Sa police report, gadan ang sarong medtech student kan sarong bistadong universidad sa syudad ni Naga matapos ining saksakon kan sospek mientras na naglalakaw kasubanggi sa parte kan barangay Tinago hasta makaabot sa parte kan barangay Dayangdang. Aramot ang kompletong detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Igdi sa lugar na ininakua ang 27 anyos na biktima na estudyante na si alias Vince kan magresponde ang mga otoridad kang Naga City Police pasado alas 10:25 nin banggi matapos pagsasaksakon ang biktima kan sospek na si alias Nonoy. Hustisya ang kurahaw ngunyan kan ina ni alias Vince kan ini magsapo nin tama sa daghan na naging rason kan sa iyang pagkagadan. Masabi mo po, ma'am, pangapuna po sa authority, sa akin po nangyari po. Sa akin po. Justice. Oo, sige po. Justice lang po. Taga-sign po ka mo, ma'am? Kalabang na. O, sa Mangiri? O, Kalabang na sinula. Pagatpat. Pagatpat. Dahil niya deserve. Dahil niya deserve. Estudyante po si Mark. Ano tatang nakabot siya po rito? Ito po aram nga ni kung paano. Mahalata ko kan sa CCTV. Opo. Tayo gagadar na at siyang kan sa investigador. Sabi po kang pulis, may suspect na po? Ikaw na po. At yan maapod po ito sa kuya para sa update. Mama, siba po kami sa Kalabanga, ma'am ha? Sige po, para salamat po po. Sa investigasyon kan PNP Naga, napag-araman na sa barangay Tinago, Naga City nangyari ang pananaksak kay alias Vince. Alagad nakadalagan pa ini, pasiling sa Dayangdang kung sa induman ininahiling asin inireport sa Naga City Police. Tulos man nagresponde ang mga otoridad asin pinagdara sa Bicol Medical Center ang biktima, alagad pinagdeklarang dead on arrival. Pag-alaman na
itong si alias Vince na taga Calabanga ay sinaksak sa parting Barangay Tinago, ano po. At nakatakbo ito sa Barangay Dayangdang hanggang sa may nakakita sa kanya at nakapag-post sa Facebook. So dali-dali naman pong nakapag-responde ang Naga City Police Office nung nalaman yung insidente. And malungkot na pangyayari, nung nasa ospital na po ang biktima natin na si Vince, dineklara na po itong dead on arrival ng attending physician sa Bicol Medical Center. Susog kay Police Lieutenant Colonel Chester Pumar, kasubagong aga nag-surrender si alias Nonoy sa Police Station 5, asin pinagtaukan ni sa otoridad ang kutsilyong ginamit na panaksak sa biktima. Padagos pang pinag-aaram kang Naga City Police Office kung ano ang motibo ka suspect sa biktima. Ngayong umaga, nag-contact yung suspect sa investigator ng Police Station 5 para sa kanyang pagsuko. So, naibigay niya yung ginamit niya na panaksak na kutsilyo. And sa ngayon po, inaalam pa ang pinakamotibo. Pero dahil ang sabi ng suspect ay hindi tumupad sa usapan nila, na allegedly babayaran siya for unknown reason. So continuous pa po yung deep investigation, baka may posible pang ibang motibo. Nakakulong niya sa Police Station 2 si alias Nonoy, mantang maaatubang man ini sa kasong robbery with homicide kung mapatunayan na may kinuapang gamit ang suspetsado sa biktima. Pinursige man na hagadan nin pahayag kan ng TV48 Naga News Team si alias Nonoy, alagad nagsayuma ining mag-atubang sa kamera. Para sa GNN TV48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, nagpaluwas man in statement ang Universidad de Santa Isabel Central Student Government sa trahedyang inabot kan biktimang si Vince Anthony Mendoza, fourth-year Bachelor of Science in Medical Technology student, asin magradwar ngunya na school year. Kasabay kan pagmundo iyuman ang paghagad nin hidalean na investigasyon para maitao ang hustisya. Sa kasumpay na bareta, naging tema sa pinagibong mini press conference kan Public Safety Office as Naga City Hall Press Corps ang mapadapit sa CCTV camera sa mga barangay matapos ang nangyaring stabbing incident sa Barangay Tinago, Kasubanggi na subuot mayong CCTV sa nasabing lugar kan pinangyarihan kan krimen. Susug ki Mr. Rene Gumba kan Public Safety Office, dapat matabangan ang mga barangay na magkaigwanin CCTV camera para makatabang sa pagresolbar nin krimen. Ining manunungod po sa CCTV, ang iba-iba ang status ng mga barangay. May mga barangay na halos full coverage na ang sa indang mga CCTV, pero may mga barangay man na garumayo pang nailaag na CCTV equipments. So sa indang coverage day panggayo extensive. So hopefully matabangan ta din ining mga barangay na iniyo. Sa iba pang police report, tulong suspect na may kasong rape, attempted rape sa Calabanga, Bato, asin Minalaba, Camarines Sur, ang magkakasuway na naaresto kan mga pulis sa probinsya. Ang detalles aramon ta sa report ni Melvin Machado. Qualified rape of a minor ang kinakampang na kaso kan akusadong si alias Elio, 48 years old, mayong agom, construction worker, asin residente kang barangay Malitbug, Minalabak, Camarines Sur. Naaresto siya kan mga personahe kang Minalabak Municipal Police Station. Si alias Elio ang number 8 Regional Most Wanted, number 7 Provincial Most Wanted, asin number 2 Municipal Most Wanted person. Mayong piyansa ang kaso kang suspect. Sa Calabanga, Camarines Sur, arestado man kang tracker team sa Barangay Sabang, Calabanga, Camarines Sur ang suspect na si alias AJ, sarong laborer sa kasong qualified rape, 2 counts, lascivious conduct asin acts of lasciviousness. Ang korte nagsabi na mayong piyansa para sa kasong 2 counts of rape asin lascivious conduct, mantang 180,000 pesos para sa acts of lasciviousness. Ang suspect, iyo ang number 8 Provincial Most Wanted person. Sa Bato, Camarines Sur, attempted rape na may piyansang 120,000 pesos ang kaipuhan disponiron.
arestahon kang suspect na si alias Danilo, 45 anyos, construction worker, residente kang Batu, Camarines Sur. Matapos siyang arestahon kasud mahuli kang warrant of arrest halis sa RTC Branch 60 sa siyudad kang Iriga na may petsang September 30, 2010. Nasa custody ngunyan kang Batu PNP ang suspect. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padago sa mga bareta, na ipalubong na Canbao Municipal Police Station ang fetus na nadiskubre sa Villa Sagrada Subdivision, Sagrada Bao, Camarines Sur. Sarong parao maanakahiling kaini, natulos nag-report sa mga opisyal kan barangay. Nag-eedad 7 bulan na subutan umboy na nakabugtak sa kahunin sapatos, asin yaon sa sako nin simento. Tulos man dinara sa sarong punerarya sa Bao, Camarines Sur ang fetus antes ining pinaglubong. Padagos pa ang pagkalap nin impormasyon kan PNP kung si Isay ang nagdara kaini sa nasabing lugar, asin kung si Isay ang ina kan fetus. Sa iba pang bareta, sarong taga-Bula asin taga-Minalaba, Camarines Sur ang parehong arestado sa pinagkondusir na anti-illegal drug by bust operation kasubanggi digdi sa syudad ni Naga. Badil asin illegal na droga na kumpiskar sa duwa. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Pasado alas 2:20 nin pagkaaga kasubago, Agosto 6, kan magkondusir nin anti-illegal drug by bus operation ang Naga City Police Station 2 sa Barangay Concepcion Grande na nagresulta kan pagkakaaresto ni alias Robert, 35 anyos, residente kan Magnolia Street, Baliwag Viejo, Minalaba, Camarines Sur, asin alias Mark, 34 anyos, na taga Zone 4 Barangay San Agustin, Bula, Camarines Sur. 13 na pidasong plastic sachet ni suspected shabu na may gabat na 60 gramo asin may estimated value na 400,000 pesos ang nakumpiskar kan PNP Naga sa mga suspect, asin ang 2 revolver na klasin badil asin 10 pidaso na daipagamit na bala ang kabali sa nakumpiskar kang otoridad sa suspetsado. So bali nakuhanan po ang 2 suspect natin ng tig-isang revolver po at yung isa po ay may laman na 6 na bala at yung isa naman po ay 4 na bala. So nakuhanan din po ang ating mga suspects ng kabuuang 13 suspected shabu, yung sachet ng shabu, and more or less nasa 60 grams po ito at may estimated value na 400,000. So sa ngayon po nasa kustodiya po itong dalawa ng Police Station 2 para sa paghahanda ng information and eventually filing the case to the court. Sa ngunyan, daipamalinaw sa PNP Naga kung ano ang koneksyon sa lambang saro kan 2 suspect na nadakop kasubago. Alagad tubod si Police Lieutenant Colonel Chester Pumar, nadakula ang posibilidad na magkaibahan ini sa transaksyon. Siguro magkasama ito sa transaksyon dahil sabay po silang na-buy bust, and yung mga recoveries katulad ng firearms ay nangyari na lang ito during this body search. But initially, ang transaction po nila ay yung pagbebenta ng illegal na droga. Si alias Robert asin alias Mark ang maatubang sa kasong violation of RA 9165 asin illegal possession of firearms. Ang mga suspect na naaresto ang pinagkukonsiderar man na high value individual kang Naga City Police. Makakasuhan po natin to sa selling under 9165. Makakasuhan din po ito against ito sa illegal possession of firearms. So yun po ang 2 kasong marireceive ng 2 suspect po natin. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, 19 halabang steel magazine, 6 na pedaso ng anti-personal explosive device, 3 haliput na steel magazine, 2 haliput na plastic magazine, sarong magazine para sa AK-47, asin 2 pedaso ng bandolier, ang narecover kan pinagsarong puwersa kan 83rd Infantry Battalion Philippine Army, asin kan Tinambak Municipal Police Station na nakatalbong sa Sitio Bayang, Barangay San Ramon, Tinambak, Camarines Sur. Nagtutubod ang mga otoridad na haloy nang nakatalbong ang nasabing mga gamit kan aksidenteng
nadiskubre na tulos ipinaabot sa mga otoridad. Padagos pa sa mga bareta, pinapatutukan ni Southern Luzon Commander Lieutenant General Cirilo Balaoro Jr. sa 9th Infantry Division Philippine Army sa pamamayo ni Major General Alduin Almase ang padagos na kampanya para marumpag ang Bicol Regional Party Committee kan mga rebelding NPA na nag-ooperar sa Kabicolan. Kabali ini sa pinagwalat na direktiba ni Lieutenant General Balaoro kan magbisita sa 9th Infantry Division Philippine Army kan nakalihis na semana matapos makapagrehistro ang militar nin sunod-sunod na engkwentro sa probinsya kan Masbate. Mientras tanto, tinawan pag-umaw man kan general ang ambag kan lambang soldados kan rehiyon sa kampanya laban sa mga rebelding NPA sa rehiyon. Ang iba sa inda ang natawan man in onra matapos ang ginibong talk to troops kan nakalis na aldaw. Sa iba pang bareta, 1,163 na bagong botante ang nairehistro ngunyan kan Commission on Election sa siyudad ni Naga na kinababalihan kan mga jóvenes na nag-eedad 15 anyos hasta 17 anyos. Padagos man ang pag-akomodar kan COMELEC kan mga nagpaparehistro asin nagpapabagunin record. Anhuring aldaw kan voters registration, iyo sa aldaw na Domingo, petsa 10 kan presenteng bulan. Kung pangita kang August 1, i-breakdown ko muna po. Ang August 1 po, 196, August 2, 198, August 3, kan Domingo, 288, kasugma, Lunes, August 4, 236, tapos kang Tuesday pala, Tuesday, 245. Overall po, 1,163. Yan, yun na po ang mga gabas na nagpa-registro. In-expect naman po mga jóvenes talaga yun, mas lalo sa weekend, mga SK po ang mapa-registro. More or less talaga, pati transfer, magitan transfer, kaya more or less mga baguan talaga ini. Padagos sa mga bareta, mga Bicolanong theater artists nagpahiling nin tibay sa theater play na Santissima. Ang detalyes aramon tas report ni campus correspondent Dylan Talagtag. Ang masterpiece na Santissima sa direksyon ni Piolo Orong maugmang pigdalan ka nakaaging Sabado asin Domingo, August 2 asin August 3 kan mga estudyante na hali sa manlain-lain na eskwelahan arog kan San Jose National High School, San Rafael National High School asin ng SPA Arts and Design Track kan Camarines Sur National High School. Bago po na ng play nagkaigwanin pre-show na hatod man mismo kan membro kan an mga aninipot sa tahaw kan salog asin homebound. Ang mga karakter sa theater play na Santissima pigtawan buhay kan mga bisto asin matitibay na young Bicolano theater artist na sina Keith Padua bilang Dario Garcia asin Ivan Legaspi bilang Miguel Carpio. Tema kan theater play ang drama asin suspense style na hango sa mga napapanahon na issue asin ang realidad kan buhay. Ang istorya nag-ikot sa duwang magpinsan na seminarista na nakagibo ng krimen na makustyon sa sindang pagtubod asin pagsunod sa sugo kan Diyos. Mensahe kan play na magtaong leksyon asin magsirbing eye-opener para sa mga paradalan lalo na sa mga jóvenes na katakod kan pagtubod ang pagpili asin manindugan sa katotohanan. Poon sa production, minamilis props asin sound effects, mahihiling ang pagiging artistic asin ang passion kan team na maiproduce ang masterpiece. Sa roman sa nakainganyo sa jóvenes ang establishmento kan Bichara Cinema, huli sa gayon asin sa Alaret revives kan lugar. Nagheras din mga nagtatak sa pusong adal ang duwang estudyante hali sa San Jose National High School na sina Jana Kian Pahoyo asin Alexa Flores. Ang mga natutunan ko po sa Santissima po ay sa paniniwala po sa Diyos at hindi po sa kumbaga po hindi po nag-give up po sa paniniwala po sa Diyos. Ang natutunan ko po na bago po tayo gumawa ng isang aksyon, dapat po malaman natin kung anong resulta po nito at anong magiging epekto po nito sa atin at sa ating kapwa. Nagtaunin mensahinin pasasalamat ang direktor asin writer kan play na si Piolo Orong asin ang saro sa cast na si Ivan Legaspi sa mga nagdalan asin nagpailing suporta sa Santissima. Maraming salamat sa mga sumuporta at sa mga umabang sa Santissima at sa mga nanood ng Santissima. Naway marami kayong napulot na aral at mga leksyon dito sa piyesang ito
Kita-kita tayo sa mga susunod na projects namin ng Something Creative and also Guangming College Theater Ensemble. And I would like to thank the Naga College Foundation and also the GNN TV48 for supporting the Peace Santissima. Maraming salamat sa aming mga sponsors, sa families and friends na sumuporta sa amin, and also sa Bichara. Thank you so much. Thank you. Para sa mga kabataan na nanood, thank you kasi nanood kayo, and sana may natutunan kayo na lesson dito sa play namin. It's a serious one, and I hope na kuha ninyo, na take nyo yung lesson niya, and isa puso nyo at isa isip para hindi kayo mapasabi ng Santissima. Yun lamang po, thank you. Para sa GNN TV48 Naga, Dylan Talagtag, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dai malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bida, an Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo, asin ini ang GNN TV48 Naga Newsbreak. Man pinagsubo kasi ng mga sila na isuspender ang Sa tao ka mga isyo sa war on drugs, palagos man subutang higit na ang tubig baha, no binabot pa sa lampas na magiging siya na anas tinong tubig kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak! Ano man ang pangarap mo, matutupad yan dito sa NCF. College of Computer Studies, College of Arts and Sciences, College of Teacher Education, College of Accountancy and Finance, College of Business and Management, College of Engineering, College of Health Sciences, College of Criminal Justice Education. Let your quest begin here at the Naga College Foundation, because we don't just educate, we elevate. Experience NCF high-quality education and be part of the community of champions. Be a Tiger now. Leap into the future. Introducing Converge FlexiBiz. Be in control with your daily connection needs for maximum productivity. You can boost your connectivity when you need it the most. Have it at an all-time peak or adjust speeds during hours of the day, whatever your business needs to support. Enjoy value for your money with a budget-friendly, reliable, and flexible package made for you. No data cap. Stream on pure fiber connection that you deserve. Converge FlexiBiz. Contact us to know more. Your quest begins with a single step, where passion meets purpose, and learners become leaders. This is where champions in healthcare are made, with AI-powered, world-class, real-life simulating laboratories, top-tier clinical instructors, healthcare industry innovation-focused curriculum, and skills management. The Naga College Foundation College of Health Sciences is your premier choice in excellent healthcare education. Change the game. Be a champion. From dreams to strategy. From passion to profession. What can you be with a marketing degree?
create brands that connect. Be bold, be the brand. Hashtag market your future. It all starts here At the Naga College Foundation, BFBA Marketing Management. Start your quest to success. Be a Tiger today. Enroll now. The fastest growing fiber internet got even faster. Again! Dahil ang doble na, di noble pa. Converge Fiber X Plan 1.5 from 100 Mbps is now 200 Mbps. Doble ulit ang bilis, doble ulit ang sulit. If you're an existing subscriber, automatic upgrade ito. And if you want to make it permanent, just agree to our new terms and conditions. As simple as that, no new application, and it's absolutely free. New Converge Fiber X Plan 1.5. Ang dobleng sulit, new offers from Converge. Doble na, di noble pa! At the heart of every dreamer lies a future of limitless possibilities. At Naga College Foundation, we understand the journey. With proper guidance, inclusive community, and state-of-the-art facilities, your dreams can become a reality. We are a training ground for future innovators, where quality education continues to thrive and service meets excellence. We develop students for more than a career. We equip them with the right skills and attitude to leap into a future of limitless possibilities. Your future is waiting. All you have to do is to begin. Meet your future self and choose NCF. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang Scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, at sa mga programang swak sa panlasa mo. Tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano! At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry-ready. Shoot to edit? Dito, from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF is the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Tiger today.